Oyesakuba inqonyela yenkonzo zoluleko nemicimbi yezobuntlola uArthur Fraser ufuna uZondo angabi inxalenye yabagqatswa kwisikhundla senqonyela yenkundla yomgaqo siseko. Ukhe waba ngundaba-mlonyeni ngexesha ekhulula ngenqawule oyesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma ephendula isigqibo se-Medical Parole Board. Kwaye ngoku uFraser utyhola uZondo ngokuziphatha gwenxa kwikomishoni ephanda urhwaphilizo kweli, esithi zange afumane ithuba lokuzikhusela okanye ukufumana ithuba lokuqonda ubungqina lwamangqina. UFraser uthi isenzo sikaZondo sibonisa ukuba akawulungelanga lo msebenzi, ekwaphinde esithi kudala ejonge esi sikhundla. Isithethi seenkundla zamatyala eli nesithethi sekomishoni khange sifune ukuphefumla. Abagqatswa babalula intloko yejaji yeMpuma Kapa uJaji John Hlophe, umkhuseli woluntu uBusisiwe Mkhwebane, kwaye bajongene nenkqubo yokuba bakhutshwe ezihlalweni zabo. Kwakhona nejaji yenkundla yomgaqo-siseko uMbuyiseli Madlanga, ijaji yenkundla yezibheno eBloemfontein uJaji Mandisa Maya, intloko yejaji eGauteng uJaji Dunstan Mlambo, igqwetha uAlan Nelson kwaye noJaji Zondo. The front runner for the vacant post of Chief Justice is Judge President Maya of the Supreme Court of Appeal, who will become the first woman Chief Justice in South Africa if she is appointed. One of the other favorites is the acting Chief Justice, Mr. Justice Raymond Zondo. Ikomite etyunjwe ngumongameli ukuba iqwalasele le nkqubo iza kundulula umtyunjwa ekupheleni kwale nyanga. Xolelani Philip, SABC News.